27 tarikh silo punyum bí gílen dola. Arík sé aipé kapoli dung dé kintu. Gílen dupé, sí rokom rokompé ngo puak jur ko kabék tagai. Gílen mílai kabo ta. O dupo tatai. Élékoi punyum bí nisin bupul dubon. No dupo toka. Gíka. Ataiké mingmo dé silo kekondokké kekondo yingkon sunam dé dan katang abo. Atai dupo to. মৰুভূমি আৰামৰ গাইনা, asmatam paduni, airubai pemenana, Airtel démpéyang, Reliance dé ayadak, Reliance dé power payadak. Sékom mépal mépal moduné ajona. Kama ajona. Aríklo aipé oinito mopodak malang émpil émpé momanduna. Kutum yamé démpéyang, dole yamé dayadak, dole yamén majong ohoyadak, asina yam bijong ohoyadak. Tatpo, tatpo, oi manam dé, punyum bí okko midon. Arík so bangko padak jen, émpil bangko puldu. Orokké nokrín ardan tani dé so, arík so rokompé lenka jen. Ataya, buk buk kampam buk dang né. Okko, kai sirkali anom sék luta muntom na. Okko punyuma, nolu balo dung ako. Olympic lo dékko dukjon duraku ngolu atai ma duk bala mang ako. Ai atai. Koi babu. Kai sirkali dupotok, ayang ma agoma piyo ko lupanam dungai. Atai duma am tokai. Ngolu duma ngolu gídakku. Dupoto pé ayang. Atai dupongai lawe. Aiye. Kai sirkali ayang ma lubitei kai, aipé médang mén médang anna lubílang anna, okoram mensaru so moldung andan. Atai lubitei pen, koi ko bung andung andung kapil tordo bagom nam luldu namna. Sang. Nokkaran hi sokde. Som ngok dodel gumento. Atai, okolop gubodang né, ani ngan supe. Sirkali kai, punyum okolop gubonan, punyum malik to. Ikké setep, ngosin ajok setep ponggapa. Nokké ngo dumala, kai nongoni, punyum angoni poyo. Atai kan kintu jomidar nyi bo pade. Atai punyum beng gepulai do bo pe. Atai silo ngo asin sa aipé mapo do nam pida. Atai party dém na. Olo na nam biya nango. Kai emma, देर किस बात का? Punyum, okolop gídan? Odo, ajon ektang kona ríksupol gídagané. Longko koba andung andung, okolop gídan? Hello. Ei, magbo, élékkoi. Igo, dupoto. Call ko adung. Hello. Okko? Ngok factory dé ummuk kangé? Oh, shit. Oi, igo. Ngok factory dé ummuk dung umdak. Ngok bírmé, ngok agomé, nom somjai takbo, no kabiyen ilabo. Gíkang no ménapé. Orile kodém no rittunggel ngok bírmédém loi anibi. Magbo no mépénam kama. Hei, iki kírí, nolu okkom ilunga no? No mungmoto je. Ayang médém yo malíkto. Kapin da. Rutum, ngom malíkté, no kolom sobam pangai ron malíkté. Rutum. Ayang. Hey! Ayang! Kapin chéro no panggalaton kindan? Nokkém pin Kabu Tali dé, ngok punyummé sawangkuné lentan. Hei, ki awa? Bík kai kolong ngo kopila letakbo. Konéra lomna sopé malíkto. Agom aimayé. Hey!